Kucing ini terlihat sedang menikmati tidurnya yang damai. Namun tiba-tiba, Suara apa ini? Ternyata ada monster yang berani masuk ke wilayahku. si kucing dengan berani memutuskan untuk menyerang suara itu. Dia menyerang dengan gigitan maut dan cakar yang mematikan. Tapi monster itu tidak menyerah dan tetap bersuara. Meski sudah habis-habisan, monster itu tetap berjalan. Dan si kucing mulai ragu. Dan akhirnya, si kucing lari ketakutan, kalah oleh monster tak terkalahkan. Kucing itu mengintip dari jauh dengan ekspresi penasaran dan berkata, Aku janji, besok akan kembali lagi untuk bertarung.